ตัวปีนี้นั่นที่ตุ้มดักฮาราคัด LEC เก็บปาร์โลดักลูกขมิจูเรียลงนั่นที่ตุ้มนั่งกุมเรียพุทธักระบางโซพุทธักนั่งลิหินเป็นท่านอีกไทยปีนี้ดักพารุสิราสิร์แคป109ฮาราคัด LEC เก็บปาร์โลละดัวลบากรีคอนสติทเวนซีอลองดักPSC เรากับโคจานา PS เนาะละสิเก็บปาร์โลละลูกขมิจูรีสาร์เทรองพารองนี่ตุ้มวางเนาะละเป็นปีนี้ละดักตุ้มรองสาร์เฮมซี public meeting ตัวเนาะละเป็นปีนี้ละดัก public meeting ตุ้มเกิดดูอัตเต็งพลุตั้งแต่la non anche leggi MLA election Assam Legislative Assembly election bangke dak Dwar Bagori constituency la sarthirong pharong penchenglok la Lokhimi Juri ka kojan area penchenglok dak PS kon ma do Dwar Bagori alo doan sitame dak bangke BJP aphan bangke ka bidai lo tarik ser kapani ke apen Haurghat LEC lo ke thenai lo dak lakni suse armu phai do la non anche leggi Assam Legislative Assembly along bangke non exit poll ni tum kachini teng polotang te 70% arat ke BJP fan already reject alo nas la hello la si non nangkeli ji la bangso election Assam Legislative Assembly MLA election bangke BJP ke Haurghat LEC bang ram elo la ke khatang lo la pen nili ke ningkan ner cap so se APHLC long ke doke dak Dwar Bagori ben chenglok la constituency sir cap do ma didi constituency sir cap arong tin APS tin tani dam lablo non komane BJP pen raho komane kapre ka political party atum non MLA ki thurji ki hadi non se nai che pachini milang la dake la si nili ki pujie bangela hello la non BJP pen ki thurdunji MLA ki thurdunji atum la pen hala asusu achichi jacha MLA ki thurdunji a party atum hadi a port che phalang no nang lelo nali tuma khia da che phalang no nang lelo la Haurghat LEC ar loke nali tuma rong he jongjung he hala rong i si tak support ji ma support pe ma hala phane important pinu pu Dwar Bagori tho so cheng then ta ta ho amuka korkan thi ha borpung na thu rong mo na thu genal tum ke apor che phalang nuang ne lo dak arat atum ke APHLC phansi non angkele ji assembly election mangi jok lap polake tante nani tum dak Haurghat APHLC candidate hin pen dak Lokhimi Juri lo nang kahumria puthak chikoi not dak plan district pen abang so border puthak nangli nang keteroi mate kelang pen ku pisinali ke thek long pon lo non la dang ni ke thek long teng polotang de Dwar Bagori constituency la pen socheng thenda constituency phan ke non la kachari bom tim kar biang long bu che krong tum BJP tu madi CM EM tuen cheng lok la MLA tu man da important chini ni pipe non kar biang long border ko nan de la dam chini ni kilometer ko an la dak arlu nang lu da lu non kilometer sir kilometer cap nang lut elo seda border dak hello pu chini ne la du la si la puson ka chini longri long pat ka chini ne a party longri long pat ka chu jora party hamar hapat rong rup anta kacherai kom thek the a party BJP phan mangke la non angkele ji tarik sir cap arni bangke especially la border area ke do arar tu mangke vote pipi da nai lapen parem vek nang pu lapen BJP yong se hai bom lang polotang te di la non border ke do arar tum ke sung pigi ke la tu malong le jor labi ke bang ko an da dang na parlo di angtan men la plain district men ko pipi ne la dak kam nang kleman tame la tum chini dun deset chini dun setami la si la dak arar tum jong si jok kroi jok banai polotang te APHLC nan pa hai nang pu la hello mili pui bangke tante na tum ke cheng sila bang so non APHLC pen jong si abang so MLA pen hai pon thulu pu te nang li kopia keng kam sa prang si nang li che yor nili puelo ma dedi pomota development will be started from the border area APHLC na ke hai lo polodang te aprang sik kaching thur ke paprangi ke border area ma si paching thuri non ke koi nai council pen punon la pen BJP atum punon non ke koi nai ke border area phan koi nai lo thang tawe border area non tum dak Lokhimi Juri pen lango hai Lokhimi Juri pen lokhojan pen ha sub juri pen chenglok ekdom lo pudam thono ha japi juri ha kopil ho bali juri langkhang langdam enu angjok pani na thu thang development tawi ha chapanala na thona la pudak thalu la si non APHLC yong si ke hai lo polotang te development bangke border area mes nang klem pa prang po la pen border area bangke thir thip isianu jok a pilar ke je phan ni tum ji sigding lo APHLC ben bangke tante la dang ni tum dak non ki jut apodo je muke bangji tarik sir cap lo sila bangso nang li non la constituency sir cap nang li kapuria puthak tabe nang li ke che thek long pen ninga che thek long la puson nang li che thek long nili la constituency sir cap kachi phuri long an tami nili phan welcome side la pen lut mesen side muthe rat aphan ke ther ke hap a joine APHLC meeting dun no polotang te ration card ang than peji orunodoi nang than peji hala sang nang than peji hem sulong le dei pu ke ther ke hap joine si rat atum bangke nang bardun hai de cho setan nili ki damat long tin stame bang ar lo bangke nang chirap dun side lo nili phan tangka poisa pen chenglok ili tumge regional party por tangka poisa wi di seta sika cap inkoi pen stame bang pusin nang chirap dun lo ni tum pha sang han ta pusin nang chirap dun lo ni tum pha
dei BJP a meeting no sia tum todun tan tik seta upai mese du nang khol la si la BJP tum song gunda party aphan bange rat already reject alo la peningkan kep cari det ta non da rat phan therbom lang polutang de lage ame thank you ne ke thek lo mati lake de non abinong et ke ni tum ningkan kep cari elo pot rat aphan ason development man pilo la sonang pilo posi rat aphan akol hai paklang thusi ni tum la an so se development kam klem thui posi tum ke bai pen lam thulam dok penge thane tum asen ga adon dam si ration card nang than penji orunodoy nang than penji ha hemso nang pipe deji lason gunda party BJP phan mangke non nang ke li tarik ser keba bangke ke padu si bidai du nang pu karbing lora tum ako jong si bidai delang pulodang de hedi la ke dam tang ningkan kep ko an magi sung la an so se nang sung thulang non ningka la non ningkan pho pha la si la tarik ser keba ni bangke ili tu manghu he pin pen dei manghu he pin pen la kisiar janalong napidar janalong ili tum vote pipen APHLC pahai nang po lapen sorkar pachelar si karbiang long lu kaching thu rabar sai pen chenglok ili tuma kiduk kisung do anta ke sai eje phan ituma sar jai kathar phan ninge che thepen ili tum APHLC pahai nang po lai lapen pharo isira sirke haroghat LC along bangke daga bangke APHLC hai adlo non penta lagen thandak lo ni tang tela dak non harokhat abang ke nang li tum non APHLC nang li hin pen abang ke murit tum ratun ka cheto dun pen rato ning kang sam pen la pen ratu makke mang claim pipu pen ajok high det po tang tela mo high det pen jong si nang li phan jong si la bang so ke mang pi pen jong si pa pechun chedet la pen nang claim pipi det pute nang li hin pen ko pia sai nang li deng pon ji la ke claim te de ya lama se ave dei ke claim te de ya lama amase ave nili rara phan claim PG pusi nili MLA ke thurdu no mate non BJP atum sana MLA ke cho po phana li tumge MLA ke claim ko bang tumge MLA ke thurdun ke le tumke kam ke claim i phase MLA ke thurdun BJP atuma bang ke MLA ki thun mang ke MLA ke choje phan de ladak MLA scheme do o mati MLA scheme do o pen la tum ki choje phan la pen amit la rat akhia dat kapan hogi phan se la tum mang ke MLA ki thudun non ke dam tang BJP MLA tu langon rat phan ko pilo claim pikante pinirani dak lukhimi juri lang sinang ho dak BJP MLA tum ko pilo claim pikante border area phan ko pilo claim pikante kacharli abar sai ko pilo ki pike MLA tum pen towar melang dolom ave mati la si hala tum MLA ke man ke ki cho phan cho seta ile tum APHLC tum MLA ki thudun ke claim je phan rat aphan un an ke claim PG aphan se tunge body pon po la pela constituency sir cap along bangke un an ile tum development kam ke claim ye phan ka pache tangi phan ile tum body pon po thank you sir